Sama Ji, anak Babe Sabeni, ente pada mau kemana sih? Babe, udah balik, Be. Ente kalau ditanya itu jawab, bukan ditanya balik. Kita Be, maksudnya, Be. Malming, malam minggu. Itu bahasa mana sih disingkat-singkat? Ini bahasa generasi kita, Be. Itu dandanan ente apaan itu begitu? Ini dandanan anak muda, Be. Anak muda, anak Babe itu pakai peci sama sarung. Itu ente pakaian bule sih lagi pakai. Be, nih, ini namanya kemeja. Ini namanya celana jeans. Kagak. Anak Babe itu pakai celana pangsi. Bebe, kita tadi mau jalan-jalan ke mall, bukan ngurusin empang. Kita itu orang Betawi. Tempat kita itu di empang, di kebon, sama musola. Lagian itu mau tempat apaan sih? Tempat nongkrongnya anak muda, Be. Emang di sana ada apaan? Ada makanan, ada bioskop. Di warung Komila juga banyak makanan, 3 jalan kaki nyampe. Bebe, Babe mau beli mulu, mau beli lagi. Sekali-sekali, Kebe, kita pengen jalan ke kota. Mau makan aja, kudu naik mobil. Ribet ente, Pade. Hah? Apa? Ribet. Ada yang ribet, bala ada bayarin. Ya yuk, ente udah izin sama nyak belum? Udah lah, Be. Ini kunci mobil kan nyak yang ngasih. Yaudah, tungguin ya. Babe mau ikut. Deh, Babe udah siap. Babe ngapa mau senter, Be? Ya, takut jalanan nanti gelap kan. Emang jalan ke warung Pomile? Mall itu terang, Be. Babe kalau mau ikut ganti baju dulu, Ki. Ah, jangan lagi ke mall, ketemu Pak Luri aja Babe begini. Ayo, berangkat.